Yimi nesabatha ibenhle wabangcwele. Khumbule kuphakameni umhla ka21 kuDisemba onyakeni 2024 kalendeni lamaRoma ke njengoba sihlale sisho siyabingelela kuyindawo ngeindawo la ulalele khona uhlelo lwakho luthanda kakhulu luthi sikhumbule kuphakameni oluba njalo ngamasabatha kusukela ngo4 kuya ku6 ekseni njengenjwayelo ke haya ngihambi ngedwa ngihamba nomshumayeli umshumayeli uSpisi kanye nomfundisi uMhlongo sihlezi sinabo ke kodwa ke ngesabatha edlule hayi ke sibikile ke babonile ababinile ukuthi cha Eskom usenze njalo kodwa ke kuloko hayi uNkulunkulu uvumile njengoba sike sisho masihamba sithi inkosi mayivumile siyobe sikhona uyena waziyo ke uNkulunkulu ukuthi kube ngani singabi khona khumbule ke mlaleli uzosithola lapha ku Facebook page sikhumbule kuphakameni 1910 1976 sikhumbule kuphakameni 1910 1976 ipage lelo lika Facebook YouTube sikhumbule kuphakameni uzosithola kona usithole ku WhatsApp uthumele khona futhi imiyalezo 068 764 9969 068 764 9969 moya lapha futhi na ku Facebook uzoyithola leyo number siyibhalile ukuze ukwazi ukuthi uthumele ama voice note akho xhumane nawe namhlanje ke sibheka kakhulu inkosi ilanga bekuyizinsuku zesikhumbuzo zaso ngoba singomhla ka19 ngolesine sisekuli sabatha ngoba isabatha nanti liwele namhlanje sike sibheke kakhulu inkosi ilanga nawukhoke nawe ungathumela amakhono okwaziyo ngenkosi ilanga owakubona owakuzwayo ungasithumela lapha ya kulo WhatsApp esengubizile ya asibingelele mshumayeli wenkosi angibingelele Thabo baba nabalaleli bonke benanda FM la ufinyelela khona lo muntu hayi sibonga khona ukuthi namhla uNkulunkulu uvumile kuba siphinde sihlangane sibe khona sibonisane lapha nalapha ya ngendaba yakhe uNkulunkulu amen siyakubonga kakhulu lokho sibonga la kumfundisi nangu khona namhlanje konke sikholwa ukuthi kuzawuqhubeka kahle amen mfundisi ake sibingeleleke kuphina kuphila kufinyelela khona iphumbo lalomsakazo walaphezulu kwengqwaqube la athushembe khona eintabeni zasohlange kuyovela abaprofeti ngicabanga ukuthi asibona abaprofeti kodwa so sizoba ofakazi bezwi lakhe sizonanela ubumnandi basezulwini siphezulu kwentwaba ingqwaqubeke namhlanje lapho uNkulunkulu atshala konke okuhle angazi ke noma sakwamukela ngendlela yini ngoba umubhekisisa okomphefumulo okutholakala lapha ezikwentaba ingqwaqube la eNanda okwasezulwini okwasemhlabeni kutholakala la mubheka oseme batholakala kulentaba esikuyona omafukuzela batholakala kulentaba esikuyona o champion batholakala kulentaba esikuyona wesethu uNkulunkulu yebo sokulungile akutholakala ke wasezulwini manje inkinga ke yinye ukuthi kungabe sisazi yini ukuthi konke okwatholakala khona incwadi ethi inkululeko yenu ningalinge niyenze inkululeko yokuhlukana noNkulunkulu nithi masenikhululekile bese nikhohle ukuthi kunabantu abaguqa phezulu kwentaba ingqwaqube bathandaza bethi uNkulunkulu lesizwe esicindezelekile sidedele namhlanje bese niphikisana noNkulunkulu nenza izinto uNkulunkulu athi ayingenziwa abantwana bakhe uNkulunkulu wasithumelela uShembe ukuthi azokhumbula lelizwe njengoba sikhuluma ngenkosi ilanga nje namhlanje sikhuluma ngofika wayichaza yonke into siyabingelela ke siyacela abantu bazi ukuthi kwenziwani
Awu amen Nkosilanga abaningi bayazi ngokuthi uJG Shembe babethu umfundisi uJG ke abantu nje la ama Nazarethers ngothi Nkosilanga abaningi nje bathi hawo ubezwe nje abantu abadala umfundisi uJG bembiza kanjalo abantu nje bala inandi namaphethelo Nkosilanga ifike emhlabeni ngo1904 yaze yahamba ngo1976 ngawo December lo esenza ngawo isikhumbuzo umhla ka19 1976 sengenzela kwabangazi ukuthi bazi ukuthi sikhuluma ngobani abanye ke bake bathi uShembe wesibili ngoba uyena owalandela umprofeti owayifikile umqali wendlela kwase kufika inkosi ilanga emva kwakhe ekholeni ibandla lamaNazaretha ya kuwena obungazi sikhuluma ngaloko masithi inkosi ilanga ukuze caca Mshumayeli ngingazi isikhathi ngoba isikhathi sivele siphele ngilongibingelela sothi siyabona seku6 inkungakenziwa lutho hayi ake ngiyidedele kwethu cha ngiyabonga Samboti umfundisi ukhuluma indaba enkulu la yentaba yasengqwa eyingqwaqube le kuthiwa inanda manje lapha phesheya nakho konke lokhu umfundisi akushoyo ukuthi la kusemishini mission nje enkulu inanda okwenzeka iphutha uma kungena uShembe khona engena umuntu wasemishini abantu abeza la ngokwenkolo kwakuhlangana abelungu lokho abathi round table kuxoxa ukuthi yini ezofika ikhulunywa lapha yini ezokwenziwa lapha uShembe akubanga njalo ahlangananga na round table leyo amakomiti nani wathunywa nje ezulwini inhlahle yabakhona kwaba ukuthi uzowela la kwelasenanda kule ngwaqo besikhuluma ngayo waba nenhlahla ke ukuthi efika kwakukhona umthetho awuvuma ukuthi abanendawo bayithenge zadayiseka ke indawo nokuphakama lokho kwathengeka kanjalo akuzange kuba amakhosi akhipha umzi wasephakameni wona lawa la emaqadini koNgcobo inhlahla ke enkulu kwaba yiyo leyo yokuthi njengoba umfundisi kaDesho nje izeluleko uShembe kwathi ke uma esefikile wayeseyayibeka akwenziwe lokho uNkulunkulu uthi akwenziwe lokho kanje kungasho amakomiti nemithetho yakhona leyo ukuthi nyothi uma seniwaqambileke amasonto lawo bese phathwa kanje nalo leli lamaNazaretha uNkulunkulu wathi uma ekhuluma noShembe ukuthi uyokwenza nje nakho yokufundisa njengoba sihlale sikhuluma la gazo zonke izinto uShembe noma amaNazaretha angazenzi azithatha khona lapho uShembe ekhuluma ngako uthunyiwe kokunye kakhuluma ngakho uShembe wathi uNkulunkulu akakhonzwa ngamanga uBabelanga wakugcizelela kakhulu lokho uNkulunkulu akakhonzwa futhi ngokukhohlisa kuningi ukukhohlisa okukhona emhlabeni kuzo zonke nje inkonzo kuba khona lokukhohlisa namanga wathi futhi uNkulunkulu akakhonzwa ngokuzenzisa manje ke eziningi izinto kazilungi ngayi imthandazo ingafinyeleli khona ngoba kukhona amanga khona ukukhohlisa khona futhi nokuzenzisa ukukholwa kwethu kukhona umsebenzi wokukholwa ungabusabonakala kanti ubulawa yilezi izinto okwathi wasingazenzi nje umfundisi kaDesho singamkhonza uNkulunkulu ngamanga singamkhonza futhi ngokukhohlisa singazenzisi futhi konke lokhu ke kwenzeka kanjani kwenzeka uma kuzolahlwa imithetho leyo emdala leyo uNkulunkulu athi singayephuli leyo uNkulunkulu athi singayigqobi ngeenyawo sithande thina lokhu
okwethu sikubuka kuyo kuyikho okufanele ngabe kuyenziwa lokho uNkulunkulu athi akungenziwa silahle yonke imithetho yakhe uNkulunkulu sifune yethu emisha kanti incwadi yeZakha lapha yamashumi 22 Zakha 22 iverse ka28 ikhuluma khona lokho ukuthi umthwalo ungaphulwa ungachithwa ngizayifunda ungathiwa ngikhulumela uNkulunkulu ethi ungachitha umthetho 22 verse 28 22 verse 28 iZakha ngicela ukuthathela yona nakho ya iZakha 22 verse 28 ungasisusi isikhonkwane esidala esashayelwa ngokhokho bakho nakho wathini uNkulunkulu ngamanga nje eyodwa sesiwasusile thina sikusile konke lokho sakwenza kwaba sithi noma sisho sithi inkosi ithe sikhuluma amanga nakhona enkonzweni uthi uJesu wathi ashe ngakushongo amanga khohliswe leyo mthetho ayisekho ubani wathi kayisekho leyo mthetho uNkulunkulu ayibeka ukhohlisa ukuzenzisa ake ngikhulume nje ngale yisabatha namhlanje lenzelwa wonke umuntu kodwa ngamanga ngokukhohlisa nangokuzenzisa lajika leli sabatha laba kusasa ngesonto sabatha kulona elikaShembe kodwa uNkulunkulu walakha isho njalo incwadi yokuqala wayawenza wonke umsebenzi wakhe ngensuku ezisithupha wathi meseqedile wayesiyaphumula usuku lokuphumula lolwa namhlanje kodwa ngenxa yamanga nangenxa yokukhohlisa nangenxa yokuzenzisa isabatha inoma yiluphi usuku inoma yikanjani ngoba sizenzela thina lokhu uNkulunkulu angakuvumanga njengoba umfundisi kaDesho lokho kufanele ngabe siyakwenza sikwenzi senza lokho esikubona thina kufanele kwenziwe nokuthi abanye uma bekwenza khona ungaqondile njalo kunjalo sizibuza thina ukuthi thina sikuyekeleni ukwenza singeke kwenze ngani ngoba nosibani bani bayakwenza yilamanga lawo nokukhohlisa nokuzenzisa sengathi siyakhowa kanti cha kukude kakhulu nalokho manje ke indaba lesikhuluma ngayo kaBabilanga nesikhumbuzo sakhe singenye indaba ezinkulu esiyinkokhelo sinjalo njengoba ngisho ukuthi nazi izinto athi azingenziwa wathi azingoba uma lezi zinto zenzeka ukholwa yonke inhlobo yokukholwa iyaphela ngoba amanga phakathi uNkulunkulu akahambisani namanga ukukhohlisa uNkulunkulu akahambi nokukhohlisa ukuzenzisa cha uNkulunkulu akangeni ekuzenziseni lokhu kokukhona namhlanje emhlabeni wonke kube khona ukuzenzisa kholwa kakhulu umuntu kanti imithetho kaJehova akayigcinile waba yigwelikhulu kodwa ikholo akufanele kube njalo njengoba sikhuluma ngenkosi ilanga sikhuluma ngemisebenzi ayenza egameni lokukholwa ngolunye usuku bayamazi umfundisi uMathunjwa abantu amen wala endulinde wayeganiwe makhosikazi emaningana kukhona umamthethwa owayenengane encane ngaleso sikhathi mhlawumbe yayineminyaka emibili wahamba emhlabeni engaphilile wasuka uMathenjwa nangu ya inkosi yayiseJudiya wayobika enkosini kulilanga leli esikhuluma ngalo uthi ke uBabilanga hawu Mathunjwa wokwenza nje uzawubuyela ekhaya uMathunjwa endulinde esuka lapha komshazi kwanzuza la iJudiya ikhona wothi uma ufika ekhaya khuluma ngomuntu ongasekho uhambile wothi uma ufika ekhaya thatha inansuka yakhe
uyigoqe kahle bese uyishutheka la esifubeni angithi lo muntu umboziwe manje sethule thatha inansuka yakho uyishutheke la esifubeni umbule lapha uyishutheke esibuzeni bese uyammemeza uthi ngithe akavuka ngane kwanele lesikhuluma ngayo awu wafika wabuya uMathunjwa kwakungenjenga namhla ke la uhambe ekseni ubuye emini lapha no wahamba ekseni ngebhasi yasekuseni ubuye ngiyantambama wabuya uMathunjwa sokugcwele ekhaya kunama salvation ke lapha namakholo amaningi akhona yonke inhlobo yekholo izobabaza la hawu Mathunjwa hanjelwa unkosikazi enengane encane wathi umebuya uMathunjwa kwabonakala ukuthi ngoba kushiwo kuthiwa wawuye kusaye kushembe usayobika ukuhamba kwalo nkosikazi mayiqhamuka babheke ukuthi uzothini wangena la uMathunjwa ekhaya gcekeni wabiza uMasibanibani hambani nithathe inansuka kaSifika uMasibanibani lo lele phansi ohambile manje emhlabeni yathathwa wayenza lento inkosi ayishilo wayeseya lapha esidunjini wavula ingubo eseyibeka la esifubeni kwamboza hambile umuntu wayeseguqa lapha wathi MaMthethwa ithe inkosi angisho ukuthi vuka angazi ukuthi benze njani abantu endlini ngoba iloku ukukholwa isikhuluma ngakho okungenawo amanga nokukhohliza nokuzenzisa MaMthethwa lethi izwi lenkosi vuka kwaba kathathu wakhohlela uMaMthethwa wavuka waphila manje na ileyo into esikhuluma ngayo ngelanga ukuthi kwake umuntu ongafani nabanye abantu kodwa nazi izinto ayishoyo amanga ukhohlisa nokuzenzisa kholwa kwethu kufile lezo zinto zontathu mazingekho yikho lokhu Paul esho la kwabaseKorinti athi ukukholwa kuyikhukhumezi ngoba uma kuyikhukhumeza kunamanga uma kuyikhukhumeza kuyakhohlisa uma kuyikhukhumeza kuyazenzisa injalo le ndaba yethu ngalo shembe Mshumayeli indaba kaShembe yinde iningi kodwa uthema ukhuluma uqala inkulumo yakho ngase ngikhumbula indaba esihleli phezukwayo la khona la ingqoqube esingeze singayikhuluma ukuthi sihleli kaMasodwedwe la nanku umuzi la ngenzansi emva kwami lawa eseminary kwesika Miss Edwards babethi abantu kaMasodwedwe ngizwa kahle babethi uMasodwedwe uMiss Edwards lo Miss Edwards lo kuthiwa kwavimba umhlangano la eMtshebheni wangadlula umhlangano umisile engafuni uShembe enhlangakazi simanga wahlala ubaba omkhulu lapha wasekhomba wathi niyabona lapha kaMasodwedwe wathi amaNazaretha ngenye mina ayosontela khona phakathi kuhamba nanti ithempeli ngale likamfundisi khona la likamfundisi uThulu alivula khona la ocingweni impela leseminari kwavula ithempeli konke bobabiyela lila eseminari hawu no lento atsho baba omkhulu wathi kuhamba khamba amaNazaretha asonte phakathi lapha kaMasodwedwe lo Masodwedwe wayimisa umhlangano ukuthi ungayenhlangakazi akathi ncane kukhulu kuyazi sihlele egcekeni ke namhlanje sikhuluma nje la segcekeni kaMasodwedwe ilento phakathi egcekeni kaMasodwedwe uyakubona uMasodwedwe loyo ukumvimba kwakho uShembe amanga ngoba kuthiwa ufunani umuntu oyinqaba la emission hayi uNkulunkulu umuntu oyiqaba ufunwani la emission uyakhohlisa bengamfuni la emission kodwa manje ngawo lawo manga nokuzenzisa siyakholwa thina bayimission phela uNkulunkulu ngoba yena uhamba kancane futhi uneqiniso
wayithulela nje usethi ke kodwa ngelinye ilanga noma esivalile la siyosonta kwakhe phakathi naku namhlanje kuphakathi sihleli khona into esikhuluma sihleli khona ya lento ngikhumbula ngihlezisile lento ngize ngayixoxa kodwa hawu sangiyakhumbula yazi into sikhomba umfundisi uLthuli ngale kuthiwa wavula ithempeli ocingweni thina siphakathi ocingweni impela siphakathi thina egcekeni siyicela leya ndawo phakathi impela sayicela impela ngiyakhumbula nakho sikhuluma phakathi ubani uzosikhipha washo shembe wathi ngenye wathi amaNazaretha ayosonto phakathi kaMasodwethe enye indaba kaShembe mfundisi December manje isikhumbuzo senkosi ilanga ngike ngabona ngathi wena uke wahamba wafika esho angazi ngisosizini olukhulu okudala ngibe sosizini olukhulu kunye mina angimazi ubaba kuyaye ukuthi ke ukukhulunywa ngelanga kufika inyembezi ngiyangikhumbula indoda yakanqumalo kwakufanele ungayiniki inkonzo uma umuntu osaba ukubona umuntu ekhala akhulume izinto ezinhle ezenziwa inkosi ilanga umbone ekhala ngangakabi nawo lo munyu angazi lo munyu ukuthi ufikswe yini njengoba ngikhuluma nje manje akuvumi kahle ngoba ngiyengikhumbula ukuthi ukuba kabangabikho ngabe siyini ngiye ngayixoxa lento 2022 uma ngakhumbuli kahle ngabona izinto ezenzeka eNazarethini nezenzeka emhlabeni ngagula kakhulu ngase ngithi angiyinhlangakazi ngonakela umphefumulo kanje ngoba kuthiwa ungayi inhlangakazi unesikweletu kufanele wenze iqiniso lokuthi uyasikhokha leso sikweletu sineyikweletu ikhona isikweletu esikhuluke ngiyabona isikweletu sokukweleta umuntu imali kodwa isikweletu esibi kakhulu lesakhuluma ngaso emthandazweni wesabatha ungathwali umthwalo ngesabatha bekaJehova kungaphezulu kokuthatha umthwalo ubeke ekhanda kodwa umthwalo omkhulu ongakusinda ngesabatha ukuthi uthi unesazelo nomhlobo wakho noma nomniwenu noma nodadewenu noma nobani ophila phansi komthunzi welanga bese uyahamba uyesabathini ube unesazelo umthwalo omkhulu lowo ngalo nyaka ngasuka ngaya ngathi ngizokwenza njani ngase ngikhumbula ukuthi sinomkhuba wabantu wokuthi uma uhluphekile kakhulu ubusuthi kambe kuphe enqweni la kwasuka khona okhokho kwavuka into ethi kumina omunye oyehlushwa kakhulu abazali bakhe kodwa uhambe ukhala ethuneni likama wakho basho njalo abantu masebekuhlupha nami lelo usizi lwathi molufika ngakhumbula mhla ka-19 masisuka enhlangakazi silungisa umgwaqo la kuzofika kupake khona iLand Rover eyayihlazana okwakuyiyona sasinethemba lokuthi izokhuphula inkosi sivuselelwe emhlophe yakahulumeni wakaZulu omdala eyayishayela ukhuzwa induna inkosi yaseMaqadini eyathi misiyehla kwaphuma bonke abantu balapha ngaphesheya esigedleni kwaphuma abantu basemayelesweni kwaphuma abantu basenembeni kaNodwengu baphuma babukela wabona abantu bememinyango bathi abanye sasikhala sithi labantu bebengamiyeka ingane uShembe bebengasamfuni nawe befuna ukumginqa nemoto yayibanjwe ngezandla imoto ngoJanuary okugcina ngokwehla kwenkosi kunjalo impela yayibanjwe ngezandla uthi umjabulelwa khuza ngumbiza ngegama ukuze baza abantu ngiyamkhumbula umshumayeli kunjalo ethi inkosi inyanga yezulu ithi awu mfana wami isho njalo mengene umoya ithi umfana wami engathi uNkulunkulu angambuyisa ngelinye ilanga uthi ngabaleka ngehashi ngayo maphesheya esigedleni eduze kwakontengo uthi ngangimkhona uthi ngoba ngangishaya uvalo njengalabantu bakule indawo ukuthi uma kwenzeka le moto iphunyuke ezandleni zabantu umfowethu bazombulala abantu phambi kwami uthi ngabaleka ngamaphezukweni phezukwe wakakhuzwa umjabulelo kunjalo
yehla imoto bethize umoya yize umoya ingadumi angithi yayi neutral yayibanjwa ithi uyibona ihamba ibheke eceleni yazi yafika phansi yathi mifika phansi yasukuma into yasezulwini yangena kuDodge Monaco yahamba sasingazi ukuthi sokusuku lokugcina sasikhona ngomhla ka19 masifika endaweni yaseshowe ngiyakhumbula sonke sasihamba ngetruck eThames Strait uma ngaphonsisi yayishayelwa nokwa ngeThames Strait ngaleyo langa kwasokwa ama40 ishayelwa babe mbiza iphotho ugumede yayishayelwa ugumede mesifika enhlangazi nangu sefikile uyasithatha sijabule sesulungisile umgwaqo kwakuthi makushawa itshe lapha nazi inkomo zakokhuzwayo nezakomthethwa nezakithi kaMhlongo ziyadla phansi kwentaba kwakuthi makugingqika itshe elikhulu ongathi sisuswe kanjani lithi meli yethu zonkomo bememeza inhla sithi libambe eshembe lifike lishayile inye life sibuka ngamehlo sijabulela ukuthi uzokhuphuka omdala weinsuku kunjalo impela sasuka ngemoto sesibheke emva sathi masiqhamuka la kaKhasimbe sezwa kunomsindo khona abakhuphukayo sithi thina injabulo siyangena inkosi ekuphakameni kanti icala selisilahlile manje enye izinto lezi ezidala ukuthi mangikhuluma njalo kufika inyembezi ngoba ngalelo langa ngalahlekelwa ubaba owayengondle enyameni ngalahlekelwa ubaba owayengondle emphefumulweni angiphindanga ngibe naye sathi masingena lapho safike sama phambi kaBhekuzulu kwaba imande sizwe ukuthi hayi cha selisilahlile icala ngizama ukuxoxa lento bayibetha abanye thina sabona inkosi ilanga nayo into engihluphayo bayibetha abantu thina sabona inkosi ilanga asibuthandi kahle ubukhosi boshemba bakhona hayi bafowethu akunjalo akunjalo angazi noma uncipha kokukholwa yini ngiye ngahamba esikhumbuzweni sika baba mkhulu sisenziwa lapha indwedo yonke sahlangana esinamva umingayile emkhayidini ngagcina ngalelo langa ngalabo bantu ukubona abantu bethu mebekhuluma ngobaba mkhulu bakhala umuntu uze hlatshelelwe ekhala umuntu kunjalo impela mebekhuluma sasesithina lo baba mkhulu wayenjani lo dlula lobuhle sikubona namhlanje kana ngoba kudlula kodwa khona into eyaxebuka kubona esaphahlekwa namanje nakuthini saphahlekwa leyo kunjalo impela sayisafika mesifika khona kunye okudala njalo kuthi makufika lolu suku ngathatha isifungo sokuthi ngephinde ngayisho ngiyohamba ngiye khona njalo mhla ka18 ngiyohamba ngifike ngiguqe phambi komnyango ngoba siyaguqa emathuneni obaba mkhulu njalo kodwa ke singayeka kanjani ukuguqa lapho khona salahlwa khona icala ngalonyaka ke 2022 ngacela ukugula ngoba ngingafuni ukudla ngathi baba Nkosi yamakhosi ngiyacela ngibona sokwenziwa izinto engakaze ngizizwe engaze ngiyibone ukhona angikholiwe kodwa uyakwazi ukubona izinto ongezona noma ungakholiwe ingakhetha ushembe amaphoyisa sengiwabekile labantu abangakholwa ibona usebenzise ukuthi hayi thina ngasikwazi lokho asikaze sikubone lokho akwenziwa lokho ekuphakameni nami ke ngalelo langa ngasuka ngahamba ngafika ngaguqa sengicela ukugula ngihlatshwa isibhobo ongasazi kwafika insizwa zakithi zathi bhuti uma kwenzeka ubekezelela lento eyenzeka kuwena uzohamba emhlabeni emndenini siluleko wena mokukhona into esingasayazi kahle sosala nobani asambe siye enyangeni Sathane unamandla okusilinga siyazwakala futhi indaba yakhe njengoba sikhuluma la nje sikhuluma indaba kaNkuluNkulu ngiyazi abantu abezwa bathi hawu ikhulunywa umhlongo kanti ukuthi kodwa mebebuka ibhodi elibhala ukuthi Durban ababuka ukuthi ayikho iDurban nje ayikho ehlathini like liqhamuka selisitho isihlahla kunjalo kodwa namhlanje wasikhuluma indaba kaNkuluNkulu bazothi ukhona sibiso singasitshela indaba kaNkuluNkulu ukhona isambuto ngasitshela indaba kaNkuluNkulu kanti asikhuluma indaba yethu yokungcola kwethu kodwa sikhuluma indaba yobuhle bukaNkuluNkulu njalo ngafike ngaguqa mangibuya ngabuya ke labafana ngisebenzise enyangeni ngahamba ngayinyangeni khuluma indaba kaShembe ufika umuntu uyangikhothisa okukhothwayo engakuzwa ngangicala ukukhotha umuthi
engakuzwa kubandisa ayisini le banda kanje imnyama lento eyikhona lento yokuba umuntu uphethe usizo uyahamba uyodla insizi basho njalo mahlala ngafika ngakhotha lento usengigoqela okunye uthamba nako ngafika kuthiwa lo muntu ebengize kuyena ngize kumuntu okwathi ngelinye ilanga uShembe wenza inqaba wachela imithi egcekene ngihlala kulona mengiphuma ngo4 ekseni ngathi kuyena uyabona isibolile yonke imithi yakho ngoba uthathe imithi wayichela egcekeni lami la kwelami igceke khona uShembe uzoyibolisa ngisho nesesakini kwadlula insuku embili wafuka sibolile imithi sengiya kuyena manje ngiyofuna usizo kodwa uShembe umkhombisa imithi ayisebenzi kuyena ibolile ngiyahamba ngiya kuyena kwafika kwathiwa ushone ngo-October wayefuna ukukubona akhuluma indaba yakho ngoba emveni kokuthi uShembe ebolisa imithi uthi kumina sokubaleka amathwasa sokubaleke nabantu abazobhula ngiyabona ingoba ngachela umuthi egcekeni kwakho ngiya kuyena kodwa amandla omubi mase ngifikile kuthiwa hayi kudala washona kungena omunye unamandla omubi angena sethi ubani ogulawula ubani ophethwe isibhobola ubani ophethwe ngithi mina yilo umuntu lo unomoya ngakhohlwa umoya kaShembe omubi uyamsebenzisa ngathi mina ngiphethwe isibhobo wathi hayi ngeke usontaphi ngasho wathi ayabagangile abafundisi kunabantu la enibazondayo kuthiwa bayathakatha kanti kwakuumoya omubi ufuna ukwakha ubutha omubi uyajabula abantu mebebukana kahle wavela wakhuluma into eyona awusontaphi abafundisi ngaqala noma kodwa umfundisi othile ngangambone ngibuka kahle yangena ensimini uma sengihamba ke nalento khona sengiphathisa yona manje bovungani ungiphathisa yona isongwe ngephepha wafika athi mufike esangweni wafika athi ke ufika uyidle ekhaya le mase ngifike esangweni ngifike endlini khona iMnazaretha yami lapha khona amafoto enkosi ikuphi engizokuthemba manje ngawabona lamafoto ngayibona lo Shembe ngelinye ilanga inkosi ilanga imthwala impahla yayo ilatha senhlangazi ihleli phezulu ekhaya kudilaya isigubhu kufanele siqume isigubhu sezulu sadilaya phakathi endlini sadilaya endlini sifuna indawo yokuphuma ngoba ngeke siqume la ngoba khona impahla ekaShembe kwakuyiladi lasenhlangakazi elokulaqala kukhona ubaba omkhulu lihlala kithi sadilaya lesigubhu saphuma indawo sathola indawo saphuma konke lokho sengukhohlile ngakusasa mangifika la ekhaya ngafike ngawushutheka eduze kwesango kuma hinges la kudela khona ngashutheka la ngeke ngisangena ngomuthi la ngawuthatha ngashutheka lapho mase ngushuthekile ekseni 2022 umuntu ngigcina ukukhuluma nayo lentombazane ngo2018 ngangena kulezi zinto zo Facebook abantu befuna waphendula ngokukholwa abantu ngathi iyahlubula lento ifuna ngelinye ilanga uzogcina uthuka inhlamba na ngoba bakuthuka ngaphuma kulento ngabaleka ithi intombazane baba bengingasakutholi ku Facebook into angabaleka mntanami ikhuluma la ku WhatsApp ine voice bakhona abanawo le voice yami uthi ke kufika inkosi ilanga kumina yathi ngikubuza uthi lo muntu omubi kanje osuphethe yakufundisa yini wona aphuthuma ngiyakhona angibange ngisangena endlini ngayofaka lento etoilet elingaphandle sokufika umzala wami insizwa yakathusi ethi mzala enhlangakazi babhiza abantu bayathandaza bathi sibeka umfundisi umhlongo yagula imuphi lo Shembe ozosindisa wena ngoba wena uthandazile wacela ukugula ngathatha uMnazaretha lapho ngathi baba sekwanele ukuba abantu bebezobona bezolibona ibala namanje lisekhona ibala laleso sibhobo esangihlaba ngaze ngahamba ngawoliwe ngasicela mina isibhobo kule nkosi ilanga lapha kithi ngazi isikhathi sikhulu hayi sekhona lapha kithi izophela uMahlasi ukhuluma ukuthi unkosikazi kaMathundu wavuka isalukwazi esizala ubaba intombi yakanzama khona lapha phansi kwendlangakazi sixoxa amadodana naso namadodakazi asinamadoda amathathu
namadodana amabili. Batabami ngiyacela uma ngifa mina ningalinge ningcwabe kwenye indawo anoya kongcwabe kuphakameni ngoba ngabona into enkulu angifuni mina isidumbu sami seqiwe izinja la ngcwatshwe khona. Babili abantu abalandela esalukwazi uantu omdala noantu omncane ibona abalandela esalukwazi. Kuhambe siyibone lesalukwazi ukuthi ngiyagula manje ngathi ngiyahamba impela. uApril singatshela umuntu ukuthi siyazi izizwa kahle. Kufika isikhathi sesikhumbuzo sika baba mkhulu. Sokukhona inkosi sikhuluma ngomsebenzi kaShembe. Evusa abafile. Ubani omunye uvusa abantu abafile. Engaphumanga nasendlini. Ithi inkosikazi Nkosi ukube bowukhona wena. Umfowethu ngaba kafanga. Ithi incwadi ngithi 16 John muqhubeka nje nawe. Ithi uyokwenza eminye imisebenzi emkhulu kunale engiyenzayo. Ubani omunye osenza imisebenzi emkhulu kunemsebenzi okukhulunywa ngawo ukuthi wayenza uJesu Kristu munye wahamba umhlaba wonke uShembe kuphela. Isonto usehambile ugogo usemkhayidini uhamba nje uyagula ufuna ukufa yini ndala ufuna ukufa ufuna ukufela emkhayidini ngoba akhona amathuna ucanti mefela emkhayidini izothi inkosi ngiyabe nisamthatha lo mngcabeni khona la emkhayidini ngesonto avele uphuma umphefumulo kuyagidwa kunamakhosikazi amgadile la seHomis okwakuyibhedazitha qala Nasara sesifile kugijima kuwe enkosini ufela eJamangweni la kuhlala khona amakhosikazi uyagijima izalwazi zaseHomis nasalwa sakamhlongo lapha sesishonile baba uthi baba ngeke kulunga fele la lowo amantombazane asonta wodwa wonke umndeni wakamhlo wawungakaphenduka umndeni wakithi njengoba ubona namhlanje siwazi kakhulu indaba kaShembe ngesikhathi sempikiswano ngesikhathi sencithakalo abantu sebeyazi kodwa abafuna ukulalela lezi zinto esithi sayibona sazizwa sibabe masikhuluma lokho isho njalo incwadi ezakha yabeGalatia mase befika baba isekho lesona uthi angeke kulunge hayi baba sithi akasekho hayi ukuthi uyagula akasekho uyasho umgidi lapho antu uyagida ethi inkosi yasekuphakameni ngeke kulungele salwazi sifele la lamantombazana sonta wodwa bathi wavula ibhantshi wakhipha iduku handkerchief umubuke iduku khona ngayenza wakhipha iduku lakhe eligoqwe kahle wathi hambani naleli iduku nifike nivala umlomo namakhala akhe uma sevukile ithemba lasezulwini uma sevukile kuyimande niyolanda intombazana akasho ukuthi makwenzeke uthi uma sevukile bese nihamba ke niye emgidini nitshela intombazana ize la kumina ningayibizi intombazana unina engakavuki zulwini bahamba bayakhona bebefika bamtshela anti inkosi yakufuna ngabe kwenze njani ukuthi anti ngiqhaqhazele kanti kusho ukuthi mhlambe khona ngigide kabi bengifingcile ngoba phela okwenza ukuthi umuvunule kabi ubeze kuthiwa akuvunulwa kanje la ekhaya kunjani impela bahambe ke baye khona efike inkosi ingonqi la kusuka kusasa ungene engonqeni uhambe noma wakho mawusonile imoto leyo ingonqo imoto yala ekhaya yayibhasane elihle sosivezela isithombe sawo sikhona umuntu naso kusho mawusonile siyaxoshwa sixoshwa ngakudecala ifika ingonqo uthi ke lungashawule sine ningafikile ekhaya lo lesine abathe bese begoduka bafika balala ngaphesheya ngolesibili ngoba kusuka ngomsomluko lashona ilanga ngomsomluko base belala ngaphesheya khona indawo lapha silungise futhi la wahle emasomini wahle emfuleni bathi abantu ihuze
asikaze sizwe baziqambela angifuni ukuqamba amanga asikaze sithi kuyihuze le huze niyikhombayo umhlangano ongahambi khona umhlangano wahla ngokhalo kaMthethwa ufikela kuhlangana khona umdlotshana nomdloti ukhuphukele emzini yakithi kaMhlongo ukhuphuke ebheka amafa uqhamukele esikoleni ebheka amafa udabule la ihuze nini ke le ihuze nini hayi baziqambela konke lokho uyekeni ukukhuluma amanga uthe mahlasi amanga la sontshela iqiniso ukukhohlisa lithi ke ithele incwadi seGalatia ukambe sengaba yisitha ongimtshela iqiniso ngiyazi soba izitha kodwa ngeke siye kulikhuluma cha ngeke agijima anti ngolesibili abiza amakhosikazi omabami bawele bonke bawobeletha uma wabo manje ngolesibili bambelethe baze bofika ekhaya lale ngolesithathu ngolesina memeza athi wonke amakhosikazi kaMhlongo wakezela wonke lawa amakhosikazi nange wona amaNazaretha afika ahlale phansi endlini yangasentla athi yenzani uvuka nathi isikhathi sika9 athi ahlabelela uMakhanyile omunye owegane umkhulu wesithathu ozala uManjobo umomncane kaManjobo ushadele kaMgwengo lo Manjobo uzala umkhulu wami uzala umkhulu wami Manjobo athi athandaza uyahlabelela uMakhanyile athi akuhlatshelelwa kanjalo masekiwe ezulwini thula Makhanyile athuluma kuthi wahlabelelene uthi anti uma ke wayiphi uthi kodwa ngalelela ngawahlabelela kwanomehluko uthi kwathi maqeda ukuthandaza waphuma wafika wawela phambi komnyango wesiyashona baba wayilalela ngalento bamngcwaba ekhaya mase bemngcwaba ekhaya wabuya waza kudade wabo wathi le ingane izibuza ukuthi zicathi khona nezokuzuza ngokungcwaba la manje uyinkosini ilanga ithi inkosi ilanga hambani nesilwane imbuzi nifike nikhulume ethuneni lakhe ukuthi manzama silanda umoya wakho suyise kuphakameni niqhube lesilwane sihambe siye kuphakameni umoya wakho uye kuphakameni ngoba yonke imphefumulo imaphi isemzini oyingcwele wasephakameni uqhamuka lapho omunye umuzi manje angibuzi njalo ngikhuluma iqiniso uma ke uzalo gogo wami usokuqhamuka umuntu esekukhohlisa ethi thatha umphefumulo uyise komunye umuzi uzoba nayo inhlanhla iloko namhlanje nguphethe ngiyabona isikhathi sami khona ukuthi kuphunyule sekuyihora lesihlanu masibuya ngale sizobe sesiqhubeka nayo ake sike sithi ugwinya amathe kancane nje isikhathi ke manje sishayile ihora lesihlanu nje mpo sizothi nje imizuzwana bese sibuya sikhumbule kuphakameni nanda 88.4 FM uhlelo lwakho lolu thola njalo ngamasabatha nje hlalele ukhona 4 to 6 kwinanda 88.4 FM usithola lapha ku Facebook live sikhona uzongibona ngiyabonakala nje ngidlala njenge TV lapha ku Facebook uzombona umshumayeli udlala nje ngathi ubuka iTV umbone nomfundisi sisa mfundisi mshumayeli sithandazela nje ukuthi uNkulunkulu asiphi computer sikwazi ukuthi sipost lapha ku YouTube bayakhala abantu ukuthi ku YouTube khona into nje yavele yenzeka nje kwavele ngafelwa icomputer ngisabathe hayi ayivuki ayivumi kodwa ke siyacela ukuthi ke njengoba sikhumbula inkosi ilanga nayo isikhumbule isiphi computer nje sikwazi ukuthi siposte lapha ku YouTube zonke lezi zinto ngiyohlehla impela nje ngoba cishe kusuka ngoMay April asikaze sifake lutho mhlambe kusuka ngoApril asikaze sifake lutho computer ayivumi lo YouTube okhuluma ngawo ngeke sixoxe indaba siyixoxa ngalenye la sixoxe indaba ibiza indoda eLimpompo ila namhlanje njengoba sikhuluma nje ikhona le ndoda indaba ibone ku YouTube ithi ngibone wena mfundisi noSambothi nikhuluma le ndaba lo YouTube lama computer afayo ngathi umubi naye lamadoda amathatha asangena asefunda ngisho nokukhulufa lokhuzi ama computer afundile igebengu abantu abazi ukukhulufa imoto akase nithandaza eMnazaretha lamadoda amathatha anciphe hayi siyabonga engakangeni umshumayeli athi ngifunda indaba la
indaba kaShembe umculo wesithathu volume 3 le ngihlala ngisho incwadi ikhona abakwethu incwadi ikhona ziningi indaba kaShembe volume 1 volume 2 volume 3 catechism sikhonze senhlupheko i-biography yokuqala kaBaba Mkhulu le ayinikeza uMafukuzela wathi akabhala umlando wakhe khona awu intshumayelo zenkosi ilanga intshumayelo zenkosi inyanga ezikhona incwadi ziningi abantu babhonasile bahlukanisa izitokfela abayithengi kodwa incwadi angazi indaba kaShembe bayithathaphi konje vela isakhulunywa indaba kaShembe nami ngiyasho ukuthi bayithathaphi izona izona engasafuni ake ngifunde la umculo wesithathu page 144 ukusinda kwenkosi uSimakade Mchunu yayixoxa yona inkosi yasemachunwini le inkosi uSimakade ngonyaka ka1955 ngagula ngasangana bangithatha bangisa emzini wasekuphakameni kwakungumhlangano omkhulu kaJulayi nomama wami wayekhona ngangingasazazi nokuthi ngiphi kunzima nokukhumbula ukuthi kwenziwani kimi kodwa ke ngiyakhumbula kancane bengifaka endaweni evalekile lapho ngangigadwe khona amadoda amabili umdlangathi noNgubane ngasinda ngazibona ukuthi kanti ngisekuphakameni ngaphindela ekhaya ngithe sengibuyela ekhaya ukufa kwavuka futhi babiza inyanga uMadwaleni Dlamini waseBhulwa nabanye kodwa behluleka kwathi ngoma singane bangibuyisela enkosini ilanga yayisentabeni inhlangakazi endleleni ebheka enhlangakazi saba nengozi imoto yafa sacishe safa sonke bonke bakhala bamemeza inkosi yesabathe kuthe uma sesiphumile emotweni kwaqhamuka inkosi ilanga ngemoto yasithatha saya entabeni inhlangakazi ilanga labiza bonke omama bami namadoda labathethisa ngoba banginike imithi yezinyanga yabuza inkosi ukuthi abangithandi yini lo mbuzo wawubuhlungu kubo inkosi yase iphendukela kimi yathi uyathanda ukuba inkosi yasemachunwini yamachunu ngavuma wayesethi pho uyisebenziselani imithi angazange ukuthi ngizophendula ngithini wayesethi imithi yini le yakwenza waba inkosi ngaphendula ngathi cha baba wayesethi ngingaphinde ngisebenzisa imithi uma ngifuna ukuba inkosi yasemachunini ngale ngxoxo nje yodwa ngaphila ngaso leso sikhathi esifeni sasingiphethe angibanga ngisangabaza ngayikhetha inkosi yasekuphakameni ngifunda le ndaba mfundisi ngoba ngifakazela le yakho noShembe nemithi ukuthi inkosi yasemachunini nayi la iyayixoxa indaba yayo ukuthi inkosi yamthethisa waphila ayizange imnike lutho yamthethisa nje yathi ungaphindi uyidla imithi kwaphela lapho kufa ithi inkosi yasemachunini yaphila bengidlula nje lapho Mshumayeli eza offline Mshumayeli ake singene kuwena Mshumayeli into emnandi ngiyayizwa indaba ile bengikhuluma ngayo ake ngidlule encwadini abasefesu besihlanu namavesi nje amabili u6 no11 uthi ke usikisi ningakhohliswa umuntu ngamazwi ayize ngokuba ngalezo zinto ulaka lukaThixo lwehlela kubantwana abangalaleliyo 11 ningahlanganyeli nabantu emsebenzini yobumnyama engenazo izithelo kepha idaluleni ningakhohliswa umuntu indaba enkulu le bengikhuluma ngayo ekukhohliseni siyakhohliseka futhi ngamanga ukuthi nanti iqiniso lalikhona nako okuzokusiza njengoba nikhuluma nje ngemithi nako okuzokusiza into ongakazi uyize uyenze nangaphambili uyize ikusize nanini kodwa kuyathi nanti into ezokusiza ngamanga manje ke lokho inkosi yamachunu ekukhuluma ngakho lapha akukhuluma umuntu oseceleni khuluma yona angazi nami ngasizwa yini kodwa inkosi yathi ngaphinde ngusebenzisa umithi ngaphila ayimnikanga vaseline ayimnikanga lutho
yathi Yes. ngoba iyo lento egulisayo futhi yiyo lento eyenze wagula manje na uma usulokhu uyidla uqhubeka naye ngeke kuphele lokufa ya ngeke kuphele ukufa akuphele ungaphinde nje uyithinte iyasinda inkosi yakhetha inkosi njengoba isho ngihambe nje iumNazaretha imbonile lo Shembe awusindala kakhulu ibisikhulile kakhulu yayingeke ikhule hayi yayingeke ikhulu iyabambelela ezweni ngiyisebenzisi ungaphinde nje uyisebenzise imithi manje na uma kukhona okuyihluphayo inkosi ithandaze kuphele lokho nazo nasesizweni sayo kwakhona ukuthula ithula nje esizweni sasemachunweni namachuno wonke umsinga wonke lo uShembe lo waletha lokho kuthula wafika lamuthi izinto zasemini hayi inyanga azange zenze lutho besikhuluma la Mshumayeli ngikhuluma ngoMasadede nabantu abangamfuni uShembe ngithi khona indaba obuza naye indaba enkulu leyo Sambothi mfowethu oyikhulumayo futhi indaba enkulu enobufakazi abaningi ukuthi abantu abangamfuni uShembe basenkingeni enkulu kabi kodwa bona bayiboni ngoba baye bathi uma bekwenza lokho kuzomhlukumeza uShembe bakujabulele bona kanti ekugcineni kubuyela kubona uma sekubuyele kubona kubalimaze kakhulu la eMsimbazi kwelakithi eningizimu kwakunendoda yakwaHadebe yayi uMadiphani isonto esontweni iPentecost yayi ngabafuni nje nokuwezwa amanazareth nokuwabona kodwa kuyiwona edipha inkomo zawo kodwa ingabafuni ingawathandi neze kangangokuba ungawathandi kwayo kwakuthi uma kudinga ukuthi amanzi akhelelwe amanzi ediphini ingazikhethi ezinye insuku ikhethe isabatha kuthi kuyadishwa ngesonto ngesabatha akufakwa amanzi ngoba amanazareth nakho yakushiwo la ungathwala umthwalo ngosuku lwesabatha azothweswa ke manje na athela amanzi ediphini amanazareth hayi amanazareth ayekwenza lokho kanti uNkulunkulu uyakhuluma ngolunye usuku sekuyezwakala izingane zabo laba uyena lo Hadebe umdikoni omkhulu la nangiya uMshumayeli umyeza izingane zabo zisebenza la eToti zaxabana le yakamleza iphethe ummese yathi yamgwaza lo waka Hadebe obuphuyele eceleni wakhosha lo mmese wabuyisela kuyena le kamyeza yafa emhlabeni nansi indaba yezwakala le ndaba la ekhaya lo mfana kaHadebe usebulala umfana kamyeza sakhelene kanjena sisonta ndawonye into ezothiwani le yaba yihlazo nje uHadebe lamphatha kabi lamgulisa yezwakala le ndaba esizweni ukuthi hawu kulesi sigodi sekwenzeka indaba embi kanjeni aba omakhelwane sebebulelene le izingane zibulelene le Toti la zisebenza khona emajalidini izokwenziwa njani le ndaba uHadebe imphathe kabi le ndaba agula impela emoyeni laba Nazareth angafunwa uHadebe umshumayelo bawulithula athi hayi asambeni siyomduduza uHadebe ngento emehlele ngoba ingehlela nombani le ndaba izingane zenza indaba enjengale base beyathatha uLithuli yaqoqa amanazareth aye khona endaweni abese yakwalithuli aya kwaHadebe ahlabelele ingoma yesikhombisa selithethiwe icala emhlabeni wonke ebebevele bezolicela la ekhaya ukuthi uNkulunkulu kaShembe azabe khona yena lo uNkulunkulu angafunwa kumuzwa nje uHadebe uma bengena la ekhaya uHadebe nangu yalapha embhedeni akamnandi selokwehle lento hayi akamphilile kahle emoyeni uyazibuza ukuthi uzoba yini abantu bazombuka bathini ingane yakhe ibulale umfana kaMshumayeli bahlabelele bangena endlini bathi mabeqeda uHadebe wayesiyabonga hawo Luthuli ngiyabonga bonga amanazareth ukufika kwenu useyabuza uHadebe uthi hawo Luthuli kanti uNkulunkulu wenu unjani lo ke onguShembe kanti lo uNkulunkulu wenu unjani uLithuli
sithule nje singazi ukuthi sawuphendula sithini phela ngoba thina silethe umthandazo la asiyinakile indaba yakhe nokungamfuni uShembe nobuNkulunkulu bakhe kodwa manje nangu sesibuza ukuthi kanti uNkulunkulu wethu unjani athi hawu lo uNkulunkulu wenu uselithethile icala lomfana wami bavume ke labathi amen athi kuHadebe ngesikhathi ningena la kungena umuntu ephethe ibhilidi elikhulu elibeka phezulu kwetafula ngithe ngilibona leli bhilidi kwalalivuleke icapha kwaphuma amadoda amathathu ahlala phezulu kwetafula uthi ngithe ngimbona umfana wami wayemila kodwa uHadebe lo akaphilile nje usebona le bicycle edlala la ungena amaNazaretha uthi lamadoda amathathu alithetha leli icala ungabona ukuthi icala ngoba nangu uBhaluza phambi kwabo uBhaluza umfana kaHadebe uthi ngithe ngibona le phakathi eyijaji yayisiphakamisa iminwe yesikhombisa yathi uthi yayilokhu yenze nje angikuzwa nokuthi kuthini ukukhuluma uthi kwahamba kanjalo uthi hawu umfana wami uselithethile usicala uShembe usho uHadebe lo uNkulunkulu wenu maNazaretha uselithethile icala yena lo Shembe angamfuni namhlanje umbone ethethe icala isimanga engalele nangu uHadebe insukwana bese amaphoyisa ayafika athi Hadebe uyicala lingosiko olithize enkantolo afika uHadebe eThekwini la Durban High Court uma efika khona uyasho hamba nonkosikazi wakhe uthi manje nale leli bhilidi elafika noShembe hayi nomuntu nje elafika noShembe ekhaya hawu balibona leli bhilidi wangena endlini uyangena la enkantolo nebala nanka amatafula ahlezi njengoba awabona ngalela la aqhamuka amadoda amathathu lana afika ngena ahlale phezulu kwetafula uyabona wona la umadoda ngaleli ilanga kuBhaluza ukhona enkantolo ngoba uyena ozothetha icala isimangaliso ke lesesikhulu thela lapho kade uthula ulalele amadoda entashinga lana uBhaluza la ekhona ethetha icala uyezwa leselithi ke ijaji la cha mina ngilibona icala kulomfana kodwa sizomfihla inyanga ezu7 inyanga ezu7 uthi awunangu lo 7 engakoli kade liphakamisile ijaji lapha ngibuka awulithethe icala waliqeda wathi phuma uHadebe lapho wayesho wathi lo uNkulunkulu kalithuli kanti amaNazaretha akhuluma indaba bazothi ke manje asabatsheli kanti amaNazaretha akhuluma indaba enkulu kangaka uNkulunkulu usafika ahamba uHadebe aye ekhaya kwathi ngenyanga yesi5 qala leyesithupha thushu uBhaluza ekhaya ambuke lo muntu ozayo lapha uHadebe athi hawu ngoba lo mfana uhambisa kwaBhaluza nje kodwa lengane yenzani inyanga yesi5 itojile usephumile nje luweqile uzozibophisa manje wathi engena yajabule uBhaluza uyangena lapha wagcina ejele wagcina ekhaya uBhaluza esasebenza letoti waboshwa zonke lezi inyanga usejele uyangena uBhaluza uyajabula ekhaya uthi nje wabuza uHadebe hawu uBhaluza mntanami yini lo ngenza yona uyaqala nje ukumbona weqelene nje awuzongibophisa ngabelungu uBhaluza waphakamisa izandla ephethe incwadi eyayikadisho ukuthi usedischargiwe enkantolo uthi hey baba ma ngiyabonga uShembe ungikhiphile jele hayibo amen uShembe ungikhiphile jele hey ubuza uHadebe uthi ungenaphi uShembe kuBhaluza ngoba uShembe ufike la ekhaya engeke uBhaluza usiwena sesiqhamu angadlali noBhaluza ngikhuluma indaba kaShembe kodwa manje nangu ethi ukhuluma indaba kaShembe ngene endlini wathi nayi incwadi baba ngeqanga ejele phumile manje uthi pho indaba kaShembe uyithatha uthi ngelanga lecala sathi mase ngene la eboxini nanka amajaji uthi wase kumuntu la eduze kwami lo muntu oyela eduze kwami wena amadlebe amada njengewembongolo uthi lalithi malikhuluma ijaji lendlaba lendlebe yangapha ithi likhuluma ijaji uthi bese iyabuya lendlela bese kuvuka le iza kumina ilendela impendulo uthi uma ngingaphendulanga kahle yabona intashinge imbongolo ishaya inikini ikhanda yenze nje athi phaqa amadlebe
uthi ngiqale phansi ngisho ukukhuluma uthi ukudlulisela nejudge mali ngakhuluma kahle ngala kwenzeka into efanayo uthi wathi lo muntu uma sekuphelile ukukhuluma wasethi uyangazi mfana kathi cha ngikwazi lo muntu onamadlebe angangowembongolo wathi ngingishembe le 7 months uma sephumela lathi balifika iphoyisa lathi Baluza kade wathi yebo nkosi wathi awujabula namhlanje uyobona umama uyabona umama nobaba ekhaya wathi uBaluza hayi sengathi udidekile ngisenenyanga embili eyisele la mina engisazoyidonsa wathi hayi ngithunyiwe lapha eoffice wathi mefike eoffice bathi Baluza lungise impahla zakho uyahamba nansi imali uhamba ugoduka ekhaya uyobona ubaba nomama lokho okubanga ukuthi bahlangane kushembe manje noyise omubi hawu wathi ephuma lapho uHadebe wayeya kuLuthuli hayi uNkulunkulu ungenzela ingane kwani le ndaba ke wathi uma nje inkosi ifika sekuyinkosi uShembe wathi inkosi mayifika wevamisile ubaba ifika kubaba ilanga lapha kwaLuthuli benonsele bevamisile la eToti emsimbazi evamisile ukuthi adlule ngakhona ubaba noma usuku olodwa noma embili abese yadlula uma ifika nje inkosi la ungibize ngizoyibongela sokuyinkosi uShembe namhlanje ulodwadwa sikhuluma indaba la wathi akho Shembe wangena namhlanje nanga emvimba egudla ngale engeseyona nasendaweni ngakho nala egudla ngale yele nhlangakazi wathi akangayi nhlangakazi uyabona Thabo kulezinto lezi sizibukayo okuthiwa kuyapostwa kupost insizwa abazondo Shembe njalo kupost insizwa yakaShembe bamazi simphiwe Shembe uposta inkulumo ka Don King ka Bhuti inkulumo ka Bhuti konje iqala la Makhosonke Shembe uthi Makhosonke hey mangisesikoleni siyahamba siya esontweni angithi sisonta sifunda esikoleni esiphethwe ama missionaries yebo umfundisi mangiyesontweni ngiyaqala ukuza la uthi sigena athi umfundisi uShembe impisi umbethe isikhumba semvu uthi base kusuka intombazane la ngithi yakashazi ifike intombazane cha mfundisi kodwa kukhulumeka uyazi ukuthi khona ingane kaShembe la ayiphathekile kahle manje usathi umfundisi umthembu umfana impela lo yina beyigwala kuze wena intombazane uzokhuluma le ndaba bisihamba intombazane yeBhuti Makhosonke cha Nhlanzi uthi umfundisi yini edala ube igwala wena kuze kusuke mina abe le ndaba abese yakhona uBhuti Makhosonke cha mfundisi angizwanga kahle angiphatheka kahle ngizwile intshumayelo yakho kodwa ngacabanga ukuthi ke mhlawumbe indlela okushunyayelwa ngayo la kodwa ke mfundisi ungaphatheki kabi moku indlela okushunyayelwa ngayo la ngiyaphinde ngize mina esontweni futhi okunye mangigodwa ngikha ngifike ngimtshela ubaba athi uNtumthembu awufani sizotshela ubaba wakho awubona ukuthatha abantu abadala umenza leyo nto yasephela yini intshumayelo yayila endlini leyo uthi ngomtshela phela ubaba ukuthi kukhulunywa kanjani la agodwa uBhuti Makhosonke ngathi uzibaziba ayitshela inkosi ilanga baba ayingiphatheke kabi lapho la sifunda khona ngicine ngiye esontweni yaphinde ngiye esontweni awuyini mfana umshumayelo uthi wena uyimpisi ephangayo uqoka isikhumba seyini ithi inkosi ithi vele ihlekele ngithi hawu ngelinye ilanga umthembu ongithandaza ngigone ngayisho leyo ngelinye ilanga umthembu ongithandaza azangigone sokusuka uBhuti Lombo ezikoleni la sekuyonakala ukhulela isingane kaMthembu mekhulela ingane kaMthembu angani uma kwaba yona yodwa nayo ingane yokuqala sokuzalwa uDon King nange uMangcobo ukuzalwa usayifakaza uDon King uthi umkhulu indlela engithanda ngayo wengigona zonke izingane wengayibeka kude uthi kodwa mina wengigona sokufezeka lamazwi enkosi la ukuthi angithi sikade eyigonile ugona igazi kabani la ugona igazi kaShembe engamthanda manje lento kaShembe mawuyibhekisisa la sikhuluma
ngomunye umuntu uthi omunye wamakhosana ngalelo la ngiyabona siyahamba isikhathi Hayi. sikhuluma indaba ezinanda Kahle sisiyakhona. uthi ngelinye ilanga uthi sicabange asinayo imali kunamagiga akhona azwa akithi phela siyingane siyayihamba nje engathandwa la ekhaya uthi sesihlangana sokwenze njani ukuyocela imali kubaba ukhona ubaba uthi bese sibona yazi ukuthini sesibadala kusho ukuthi babe no 19 baqala induna yebo so hamba sithi sicela ukuthi ubaba siphe imali yokuya kudokotela esiyadokotela sizocela imali njengoba kuthiwa wena olaka amaNazaretha hayi mina ngiyalichitha wayakhiwe ngenyama yasezulwini yeingilosi othi mumusha uvalo afike basho manje baba uthi baqala bahlala abantu ekhona umuntu osukuma ngoba phela wakungasukumi nje ungabiziwe khona isikhathi la othiwa nje njengomlilo kunjalo ungasondeli kuyena sukuma indoda yodwa bese besukuma ke nawe manje baba ngiyasiyabona cishe mhlamba sathi kwenze njani la nje ubuso obunje nje besicela ukuthi ubaba asiphe imali siyobona udokotela bathi wacaphuna la imbengeni umuntu wasezulwini hey sisibonele isimangaliso kakhulu wacaphuna imbengeni athi mina hamba nothenga uvaselina nobuyisela uyayifunda ingqondo yalapho ukuthi le mali le ayiyo udokotela kunjalo hamba nothenga uvaselina siyahamba endleleni siyacomplain azike futhi asike kule gig esifuna ukuyakona ngoba ngeke ubaba usevela wayishinga phela manje ngeke sikwazi le mali kaVaseline ngeke yanele lento esifuna ukuyakona ngeke impela ya uthi bawuthenga uVaseline amabuye nawo ke uthi mebebuye ngesikhathi besihambile uthenga uVaseline ukhuluma nabantu maNazaretha nabona abafana ababili ade bavuma ndawo baba baxoxelwa abantu manje bathi bamilwa yinduna uthi yazi yini bamilwa yinduna manje sebecatshulwa amantombazane sebecatshulwa amantu uyabona ukuthi le mali ebicelwa bafuna ukuya emantombazaneni ngayo sebecatshulwa amantombazane la kuvela nomusa yinawo kodwa wayazi imfihlakalo yenhliziyo yakho ezonda manga kodwa akafuni ukulwa nabo akafuni ukulwa uthi antikekane uyaxoxa uthi ngelinye ilanga kwasuka isidumo ekuphakameni yona inkosi ilanga masuka isidumo kuyaphikiswana bakhuza abafikayo ungabona uShembe uma uyobika uyoreport omunye afika mlahle busucadi ngempela limlahlile icala uShembe ngokuthanda wena ukakakuvumele khona ekoneni kunjalo ufuna wakheke ingakethi manje mbona umuntu ngilo ngumbize eduze kwami ningamzulu omunye kusuke kukhona into engilwa nayo akukonto ngiyamthanda khona into engifuna ukuyibulala epoison yena uthi antikekane uphikiswana mantombazane la ekhaya kwenziwa lokhu nalokhu ahlangane lawa afikayo kade kwaqala ukuphikiswa kwezinto ezikanje hayi kahle nibohanda akaze ayisho ubaba leyo hayi ngelinye ilanga thina sasinaye nani ngafiki nini wayisho lento uzobona ukuthi yabona manje kuhlatshela akuyiwe kuyona inkosi ile nhlobo namhlanje uthi mawuthi inkosi la ngaye iathi twa iphi cassette esho njalo kanti wahlale beka ama cassette simanga nje ama recorder la bebefika enkosini cha baba siyaphikisana laba siyabatshela ukuthi lokho akwenziwa la ekhaya bathi akazi bakuze ukusho lokho manje siyacela ke baba usisize bathi waqala zana bathi hayi baqinisile lapho ukulabo bafikayo kodwa ke idumele le zonke ihlangene laba ba wrong ukuthi ba right mayibisi lo mamashi bonke onoyaluza bonke kiwe enkosini kuyogcindezelwa labantu nobani untontombazana owayemkhulu omlaba obizwa yini bonke bakhona kuyomangalela le ntombi abefika inkosi ifike balahle ngecala zidinwe angithi lezi zazi nayo lento yokuthi
hayi unkosana siyamazi thina unkosana ngisekhohle ukuthi baba omkhulu wathi ukhona ngoba phela babeni ubaba omkhulu futhi yena esesikoleni kunjalo sesodlala unkosana sidinwe iqonde khona zame sehamba zodwa zihamba zonke sebashile vele abanalo ilungelo lokungena la baba kodwa inkosi yayisisilahla ngecala ngento yasho uyakhumbula baba ngosukuthi engekhumbula le ndawo ngingayisho manje inkosi yayisisilahla bani uthi wena uma unabantwana ababili omunye ngaphilile kahle egula noma emdala lo munye ukhona njalo la ukhona lokugula basagula lapha ukufa basukana ngaphandle kusekhona kubona kufuna ngibakhona qedela ukube ngibalahlile ngecala bebengeke beze ukuzongibuza njengani akithi nenzile nizongibuza manicanga ngabezokuzwa wona bezothi usho soganga la baphume bahamba uthi ke bengibaphilisa bengibasindisa bengibaphilisa bengibasindisa imkhuba ke yasezulwini yale ndoda ekhunjulayo namhlanje njalo le ndaba Thabo ngikhuluma ngalomfana kaHadebe uBhalusi uma esefikile ekhaya kuhlangana indaba kaShembe noyise uyise wayibonela la ekhaya yena uyibone enkantolo usethu uyise Luthuli nake yafika nje inkosi ungibiza akudlula ngasikhathi singakanani wafika uShembe eMsimbazi la eToti kwadlula ngakwaLuthuli Luthuli nje ebuye emsebenzini nangu baba inkosi wayesethi masibani gijima uyobiza uHadebe umtshela ukuthi ekuseni kusasa ngoba simazi baba uzohamba nini kuseni kusasa nje avuke bela wahalala uHadebe ekuzwile lokho awajabula uHadebe kakhulu uthi uvuke kusenezela uLuthuli la useyibikela inkosi ngendaba kaHadebe kwathi ekuseni uLuthuli wakhuleka enkosini baba yebo Luthuli uthi hawu usefikile uHadebe wathi mtshela ngene waza naye ke la uthi uLuthuli uHadebe wafika kwaLuthuli ehamba ngamadolo eyalapha endlini inkosi yayikade ikhona wayehamba ngamadolo uthi yathi inkosi mayivula ingena uHadebe wathi inkosi yamakhosi waphakamisisa laba bangamfuni uShembe basenkingeni nanamhlanje inkosi yamakhosi wathi wese uLuthuli wese vele itshelile inkosi uthi hawu uHadebe baba loyo babilanga uthi hawu uHadebe ngiyayizwa indaba yakho ngoLuthuli uthi inkosi yamakhosi ngizobonga ukuthi ingane yami wayikhipha ejele walithetha icala layo uthi ngikuzwile konke ngoLuthuli uthi hawu Hadebe waba nenhlahla wena wabona uNkulunkulu ngamehlo waphakamisa izandla uHadebe wathi inkosi angimbonanga uNkulunkulu ngabona wena mina uthi hayi kwakungemina kwakuNkulunkulu wathi cha baba mina ngimbonanga uNkulunkulu ngabona wena indaba enjalo le ekhulunywa lana uShembe uyinto wena ungamfuni ukuthi uNkulunkulu kodwa ke bayambona abanye ukuthi uNkulunkulu ilento athi uShembe mayikhuluma athi thina boShembe indaba uyayiveza ukuthi khona wasezulwini khona wamoya khona wenyama lo igacela elibonwe nombani bese kuba khona lo ngabonwe enombani kodwa lo wenza zonke izinto yilo ngabona ongena kulobonwayo bese so babaza sithini ikho lokhu sithunyiwe nje ukuthi asitshele umhlaba indaba kaShembe ngoba indaba engaziwa akuyona indaba entsha njoba kade sikhuluma ngapha singakangeni la ukuthi inhlangakazi le iyona lentaba okukhulunywa ngale eBhayibhelini kodwa namhlanje la kuthuli uthi ke uShembe kwakuyiyona lentaba uMoses ahamba waya khona wathatha imithetho kaJehova weza nayo ifunda incwadi uJuda ekaJuda u19 incwadi encane nje lekaJuda lapha ngasekugcineni eqasheni ngithi u19 ngane kakhulu incane phakathi eqasheni
nansi 19 1 verse 9 kepha lapho uMikhayeli ingilosi enkulu ephikisana noSathane bebanga isidumbu sikaMose akalokothanga wakhuluma ukubi ngaye kodwa wathi inkosi mayikusole. eBhayibhelini ke iphela lapho lencwadi. Inkosi ilangi siyayichaza ke lencwadi ithi mhla uMose esehambile emhlabeni wabangwa yingilosi kwafika nengilosi zomubi nazo zathi cha sihamba naye lo kwafika uhamba nabahlangabezi manje uMose bathi abahlangabezi cha thina sithunyiwe simlandile zathi cha lo wona uNkulunkulu wathi akakhuluma netshe yena washaya itshe ngalokho ke unecala akugcinanga umthetho kaNkulunkulu ethunywe uNkulunkulu wowethu ithi inkosi langa ke ilaka kwase kuqhamuka khona uMikhayeli ithi wehla phezulu uMikhayeli wafika kusenaleyo ngxabano leyo ithi wafika wasithatha isidumbu sikaMose uthi wayesekhomba ngomunwe itshe wakhomba intaba kwavuleka itshe uthi wayesesithatha isidumbu sikaMose wayesesijikjela sayongena kuleli itshe lavaleka uthi yaphela lapha indaba kaMose ayizange kuMose njengoba kuthiwa waphelela entabeni nje uthi wangena etsheni uthi uMikhayeli wamfaka etsheni waseyalivala lelo lethu isithi inkosi ilanga ukube isidumbu sikaMose sadliwa yintuthwane ubuNazaretha ababungeke buphinde buvuke buvuke nje ithi ke njengoba silapha ke isho entabeni enhlangakazi sisethuneni likaMose ngoba wafihlwa la anga isho njalo indaba enkulu indaba enkulu ke leyo eyimfihlo zasezulwini kodwa uShembe washo njalo futhi kuyahamba kuhambe kuvela ukuthi ngaphela indaba kuwayi lapha kuwayi la khona umgwaqo oya koSiyane nomgwaqo osuye entabeni umkhuphuka ngalolo gomano olujwayele ukukhuphuka abantu bakoMontobela mebezobuka umgidi bekhuphuka ngala umuthi ngala ngakuleft wakho kuneziza amasilungisele khona namanje ngafika ukukhombisa kuneingcezu zeyinkamba lapha kunezizo obona ukuthi kwakhiwe la othi uyabuza kubantu abadala ngoba umuntu ofike eqala lapha abantu bakaNtuli kodwa nabantu bakaNtuli abazi ukuthi khona umuntu owakwakha lapha bafika zikhona engabani lezo sisi bafika bakhuzwayo abantu ngesikhathi befika laba abantu bakaNtuli ngaleso sikhathi kuthiwa babe nobuzimzimana babe idlele ilwane wafika usenkhohle igama lendoda yakakhuzwayo okuyona ezalo oluyise lo wafica ubabamkhulu uyena wafika wathi hey nabantu nina nona mazimzima base kubona bakaNtuli imizi yokuqala ukwakha lapha uNtuli nokhuzwayo ngizwa kahle naba kekho shoyo ukuthi leziza kwakhe bani kuzona manje musubhekisisa kwakuyizizwa zabantu okwafanele bengaziwe emhlabeni abantu bakaNkulunkulu abantu okwathi masesonile kwase kuthiwa ngoba nihambe kahle nina labantu bokona umlando wenu ngeke bawazi kuyoze kufike indoda emfihlakala yasezulwini kuyofika ingilosi enkulu uMikhayeli okuyona ovula lencwadi akekho umfundisi okwavula lencwadi kaJuda wayeseyichaza ngaphandle kwenkosi la ngiyona kuphela ngoba yayivele ezulwini njalo ngoba ivele ithi nje indaba kaMikhayeli bese ingabisakhuluma ngesidumbu kwase kwenzakalani kodwa uShembe wafika kwaseyichaza wayichaza yonke ukuthi kwenzakalani ubuke nalento ayishoyo uphezu kwendaba sanom 65 imshumayeli ukhomba komalume kaMose ukhomba entabeni ukhomba la ukhanela umthetho uthi kwakula ngomalume kaMose indoda yasezulwini ebithi miyikhuluma ngoJesu kube ngathi ikhuluma nomfana yake yambona enkomeni balusa nayo bonke abantu baseBhayibhelini mekhuluma ngabo uShembe wongathi ubaxhawulisa manje na ke abantu no Johane labo mpaphathizi izokujwayeka ikhuluma ethi nalo mfana lo uJohane wayihlushwa ukuthi nje wayenenhliziyo encane umthetho wakhe ikhuluma ngathi babehlala naye isikhathi sambili abalaleli ngokudlula
hey ngona angiqalelele manje ngibe ngifunda la ku WhatsApp no Facebook ngoba sizocela sesithi hayi umoya ukumuza umuntu bayishumayela kuthi ushumayela manje umoya njalo bengibanje umoya angeke hey sisemsakazweni la abalaleli bazoxabana nami bazongimangalela emsakazweni nangumlamo ucebe ekhulu la uthi siyabonga laze lamnandi uhlelo ngilalele ngisetohweni hey abantu balalele ngisho besetohweni siyabonga ucebe ekhulu umzulu kamlomo lo umzulu kamlomo umphathi weyinsizwe ngiyacabanga nami ngiyacabanga kunevideo ngiyambona kunevideo engeke ngahlangana naye ku TikTok kukhuluma ubaba ongubane ngicabanga ukuthi ilona kwakuthiwa umphathi sitha ukhuluma indaba enkulu abantu abavele bakhulume nje abangalazi ilane nansi ngizoyifaka hayi letha nibuthene phambi kwewuthi sihlangene ngesiqhwaga ngiyadabuka ozwa ngendaba ongazange sibone ngizwa ngidabuka omunye uyathi ngenxa yokungazi athi ningalokhu nisixoxela thina ngendaba yenkosi ilanga into endala le esingazi ukuthi yini le akhuluma ngayo ya vele yaphela kodwa ishaya khona lapho ucebe ekhulu ishaya khona lapho ukuthi abantu bavele bakhuluma into abangayazi ngelanga athi yinona le uqinisileke sekunjalo manje sekunjalo manje sesithi makukhulunywa ngelanga abantu abasafuni nanokuzwa uthi mawuthi uthinta nje indaba yelanga hayi uthi mawuthi uthinta indaba yelanga nje uvela ube mubi kabi abantu abasafuni nanokizwa ngicabanga ukuthi iyona indaba le abefuna ukuyifaka hawo ivele yawo 30 seconds nje ya kodwa ishaya khona impela ngempela abantu abasafuna ukizwa indaba yenkosi langa kuyaliwa impela nje kuthiwa hayi sibuyisele emuva sibuyisele emuva mosibuyisela lapho nangu ubabthwala kaMashu uthi mina yesabathi ayibe inhle kwabangcwele ngikhona kwaMashu mzamo sigwaca buleni ake sizwe la thina sigwaca imini yesabathi ayibe inhle kwabangcwele angibingelele Mr Sambothi lapho nakubaba umhlongo umfundisi uhlelo ke ngilalele nje ngisela emsebenzini ezinga state sengizophuma kodwa ngekudala silalele nomfowamngunda umfowamngune la inkosi Madudu umfowamngune silalele nje naye ngizoshaya nje ihora lesithupha silalele hayi siyazizwa imfundiso hayi kubeke njalo nje singaphela amandla siyabonga Nkosi benani emsebenzini sigwaca nawe Mnguni siyabonga ake sizwe la naye enye voice note siboniso into zakhe Williams emlazi ka V sizwe uthini into zakhe Ngiyabingelela e-studio umfundisi umhlongo Thabo Sambodi nomshumali Mahlasi cha ngithi angincome isibindi sakho baba umhlongo yazi ezinye indaba oyikhulumayo ngikhule sizixoxelwa ubaba umhlongo khona ubaba umhlongo owayevamisa ukuthunywa inkosi ilanga uma sizwa kuthiwa uyena owayehlezi thengela inkosi ilanga iphepha i-newspaper lapha emzini wasephakameni lo mhlongo umakhelwane wethu lapha kaV emlazi ngikhulele kuyena nje bobabili benobaba uZwide uArthur ubaba umhlongo wakhula lo baba
wephila lo baba uyena nto beyonobhala ka23 lapha eThempeleni eSangweni wangenzela isimanga eminyakeni nje edlule ngithi ngo2000 kwathiwa ucelwa umuntu azamlekelela ngoba besekhulile abe unobhala ka23 beno Arthur bavele bagila umhlolo bakhetha mina ngiyingane nje kwathi angibalekelele mabengekho ukuze ngazi ukuthi kubhalwa kanjani ngizama ukufakaza bakumhlongo ukuthi indaba eziningi oyikhulumayo ziyavuka kimi ngoba ngayixoxelwa bese ngidlulise lokho ukuthi ke kushone unkosana wakhe ubaba umhlongo lo engikhuluma ngaye uGregory Mhlongo bazomaza abantu abaningi kade ephethe iIFP Youth Brigade ngekhathi nje zamapolitiki kushone yena ngolesine lo lesuka kulona uyabekwa ngolesibili umuzwa kubo ilo lapha kayiwo saseyitolo ndo lapha kayiwo eMlazi uyabeka uGregory Mhlongo ngicela ukuthi uyamazi baba umhlongo abantu nje labo abakhulele ekuphakameni lapho ngiyabonga baba umhlongo inkosi inikhulise inivikele bo siyazithanda lezi ndaba khuluma noSiboniso Anto zakhe lapha eMlazi kaV ngisesangweni eThempele amen abaka kamakhedama ube no Uber lapha eDurban Station ngeme ngifike eDurban Station mengahle khona ngiyokhozini akhulume nabafana bakanyuswa lapha enkumbeni insizwe athatha nangumfundisi nimeke okhozini yilanga ngithatha yena ngiyamkhulu sekuphakameni amamukela yezi ibhlungu ke lezo siyabonga into zakhe ngiyakubona nala ku Facebook ubhalile siyabonga ukuthi nayi ku Facebook ubhale yona le ndaba bazoyifunda abanye khona la ku Facebook siyabonga ake ngibheke Cardinal Senkosi Thandile Mvelase ngikhona ngilalela izithunywa zaphezulu amen uThemba Dlamini siyabonga Mvangeli Sambothi kanye nomfundisi Goliath Winson imini yesabatha ibenhle kwabangcwele siyabonga lapho Winson ke sibone la Sandile Cabasho ukuthula ngemini yesabatha amaNazaretha amahle amen Trekanta Diop ngiyabona icomment yakho kadubuza incwadi la wehadeke angisayiboni manje le comment kodwa incwadi engiyifundile umqulu wesithathu wentshumayelo zenkosi indaba kaShembe volume 3 iyona incwadi ebengiyifunda le engithi ikhona zikhona incwadi suka ku 40 rand zizeyifake 350 njengamanje eyikhona kodwa ziyanyuka ngonyaka ozayo kodwa njengamanje nje suka ku 40 rand incwadi khuphuke njalo zizeyifake 350 ezo zinezigaba ngezigaba ayifani hawu angazi kwenzekeni ubaba uhlongwana hawu ubaba uhlongwana wabuhlongwane ngampela kwathi wanika ilungelo wena oqalayo wanika ilungelo asazi ngiphatheka kabi mengamuzi babuhlongwane eNewland East ekhaya behlushwa amehlo mhlambe asehlinzweni mhlambe kathathu ya ake ngibheke la futhi Nkunze Bovu Mahamutsa ukhona Nkunze Bovu Mahamutsa Musgrave nangokhona Big Show sebantu khona Sandile Mkhulisi khona Jabulile Ngcongo khona Thula Sizwe Mshengu khona kwanele Joyce khona naye ehleni nabo la ku Facebook ehleni nabo kuNanda FM Mandla Zulu Nethiwe Ngcobo ngiyababala nje ngibabala bonke Khayelihle Nkosi Dr Zilion baba wamadola Mpanza ukhona Sizwe Qwabe Nkosentsha Mzukulu kaDele Thula Sizwe Mshengu ngombuso omchunu khona
wabaningi abantu sekhona uMacingwane segona uMacingwane Melusi Nguse ukhona naye bavukile abantu check anta Diop khona Mkhelele MK khona Makhuswayo ukhona ya hayi cabanga ukuthi kuphelele manje ngizamile ukuthi ngisonge la kuma comment impela ngizamile bangasala abantu sengathi abanaki ngizamile kodwa khona engingawaboni ngiyacabanga ukuthi ama comment acashile manje amanye ngibe ngiwabone la ifonini kanti manje ifoni iyo le engishutha ngayo futhi ngibe ngakwazi ukufunda ngayo ngoba ngishutha ngayo othi ngibone kodwa ukuthi hayi abasondelene nobabuhlungwana angaze ngimbone ngabingeleli hayi basincede nomndeni kababuhlungwana usincede usithinde angiphatheki kahle ngombono ngisho nala egroupini akabingelelanga namhlanje kanti uyena uqala impela umoya mawukhulu uyena uqala impela isikhathi ke manje sithi 5 minutes to 6 o'clock sekuseduze siphume ake sivale manje ukuthi khona kunye sisonga ngakho la isikhumbuzo ngicela ukufunda ngicela ukufunda inhlangakazi yokugcina yenkosi ilanga ixoxa uMshumayeli uZuma Lotha Zuma uMshumayeli uZuma lo ngini sina audio yayo inkinga yami le yecomputer njalo ngabe sidlala yona ekhuluma le ndaba sakusayidlala nje eminyakeni eminingi kodwa ngizozama ukuyifunda ngiyisheshise mhlambe ngeke ngiqede futhi Entshumayela ngomasingana ka1976 uJanuary lo hayi uDecember December uzebandlela umasingana uJanuary yeah ka1976 inkosi ilanga yathi obaba benu abayanga ezulwini ngenkathi befa imphefumulo yabo yasala emathanjeni aba njengemphefumulo oyinyoka abayanga ndawo ngoba izulu labo lalingekho ngaleso sikhathi kwase kufika uShembe emhlabeni kwathi imphefumulo yawo wonke umuntu ongumNazaretha washona ezulwini wehlukana nomzimba izulu lisekuphakameni eBhekmesiya eGospel nakuyo yonke imizi kaNkuluNkulu uma abantu abangamaNazaretha befa bayakhona lapho emva kokusho lamazwi inkosi yacela umfundisi uMbathu ukuba afunde encwadini lapho kuthi ngokuba ngingothandiweyo nguwe kwasemkhathini ungakangibeki okhalweni likanhliziyo inciki yakho wangilondoloza emabuthweni omkhathi lapho kushaya khona amahlamvu okulunga wathokoza wena ngami yase iqhubeka inkosi nentshumayelo yathi anazi yini ukuthi amabutho omkhathi yini emkhathini kuhlala ingilosi nayo yonke inhlobo yemoya emihle ngisho namanje angazi ukuthi uNkulunkulu uyongibeka kuphi ngoba unezindawo eziningi ezingcwele ngingawushiya lo mhlaba namuhla noma kusasa angazi ukuthi lencwadi eyayifundwa ilaphi kuthe uma esevala inhlangano yasentabeni wathi kwakunendoda intabazo yayilandelwa endleleni isitha sayo kanye nendodana yayo le ndoda yayihamba phambili yafinya amafinyila awela phansi yaqhubeka yahamba kuthe uma sekufika isitha sayo kuleyo ndawo sama indodana yona yadlula lapho isitha sacosha amafinyila le ndoda sahamba sayowabilisa senza imikhuba yaso kuthe uma le ndoda isifinya kwaphuma igazi emakhaleni yashona indodana yale ndoda yahamba yaya kwisangoma safike sathi ubaba wakho ubulawa indoda ohamba naye endleleni lapho ubaba wakhe efinya khona wena wedlula lapho kwase kuthi indoda ohamba nayo yona yama lapho yacosha amafinyila kayihlo yawathatha yawabilisa ubaba wakho wagula washona ngakho ke ngithi kini ungavumeli isitha sakho sikulandele ngemuva nguwena kufanele usilandele uma ufinya thatha amafinyila akho wagqibe
ngizonishiya masinyane ngiye eGetsemane ngiyofihlwa lapho ngibe ingilosi eyonibheka kuzo zonke izifo zenu yase yehla inkosi entabeni kwayinhlanga kazi yokugcina leyo ngomasingana ka1976 ngoDisemba kwalo nyaka yadlula inkosi emhlabeni mhla ka19 December 1976 uthi inkosi ilanga ngiye eGetsemane ngiyoba mina ngiyonibheka kushuthi idlozi lethu shembe idlozi lamaNazaretha nangumvangeli undimande ethi angibingelele lapho kubaphathi bezwi lika Shembe sibonge ngokusipha amazwi adodile uShembani igcine esandleni sakhe umvangeli undimande khona la emachobeni siyabonga amen hayi asivalelise imizuzu emibili siyabonga kakhulu mfowethu Sambothi sibonga noJehova uvumile ukuthi namhla sibe khona siphefumule bezwe nesithunywe kubo ukuthi bayizwe indaba kaShembe ayintsha yona kodwa iyizwakala sengathi intsha iyakudinga futhi ukuvuseleleka njalo ngoba umfundisi ukhuluma indaba zokukhohliseka zokukhohliseka nje ukuthi into uyazi uyeke nje le kuyona ethi uthathele enye lokho ke uma lezi indaba zilokhu zikhulunywa ziyabakhuthaza abaningi abantu wonke umuntu avuseleleke ekukholweni kwakhe nasekumeni kwakhe ukuthi akame kanje ngendlela okuyona eqondile siyabonga kakhulu amen ukuvalelisa kwami namhlanje ngikhulume mhlawumbe into ebhlungu uma uhluboka uyiNazaretha siya kuJanuary ubohamba uyobheka lawa siphula khona utshani moko kusho inkosi ilanga uye kobheka lawa siphula khona utshani bokwakha inkatha ubuyisele netshe owalithatha ulithatha ulibuyisele lawa alithatha khona kungabe sizokwazini ukwenza lokho njengoba sihlubuka uShembe nje inkosi yomusa inibusise hayi yalikhulu leyo amen Nkosi mayivumile kusasa